Mae Evans ydw i. Y fy ngwaith i yw siarad gyda ysgolion fel Swyddog Heddlu Cymunedol Ysgolion. Rhan bwysig o fy ngwaith yw diogelu plant a phobl ifanc. Heddiw, rwy'n mynd i siarad gyda chi am Llinellau Sirol, County Lines. Mae Llinellau Sirol yn cael ei defnyddio i ddisgrifio symud cyffuriau mewn modd trefnedig ac anghyfreithlon o ddinasoedd mawr i mewn i drefi llai ac ardaloedd gwledig. Yn aml drwy defnyddio plant ac oedolion sy'n agored i niwed. Mae grwpiau troseddol yn mynd ati i reclwtio pobl ifanc i gario cyffuriau. Mae'n gyffredin i aelodau ifanc grwpiau troseddol dargedu pobl ifanc eraill. Yn ywedig y rhai hynny sy'n cael ei denu gan y ddelwedd a'r statws, mae'n ymddangos fod y grŵp yn ei gynnig. Mae aelodau wedyn yn mynd ati i ddod yn ffrind i'r plant a'r bobl ifanc ac yn ei rhwydo drwy meithrin perthynas â nhw, fel ei bod yn teimlo'n rhan o gang. Gall ymuno â'r gang fod yn beryglus, ac mae adroddiadau o bobl ifanc yn dod i gysylltiad â thrais eithafol a gweithgarwch troseddol yn gyffredin. Yn aml, mae disgwyl i bobl ifanc sy'n ymuno â'r grwpiau hyn gyflawni gweithgareddau rhyw all gynnwys trais rhywiol. Felly, pam mae pobl ifanc yn dod yn rhan o hyn? Mae nifer o resymau, ond mae'n ymddangos bod y mwyafrif o bobl ifanc yn dod yn rhan o hyn gan ei bod eisiau teimlo fel rhan o grŵp. Grŵp maen nhw yn credu fydd yn rhoi statws a hunaniaeth, identity iddyn nhw. Rhoddir yn rhegion ac arian, cyfeillgarwch, diogelwch ac eto ymdeimlad o hunaniaeth. Be sy'n rhaid cofio yw yr unig fwriad go iawn sydd gan y grwpiau troseddol hyn i gwneud llawer iawn o arian. Mae nifer o rwyddion all eich rhybuddio efallai bod un o'r grwpiau hyn yn manteisio ar y berson ifanc. Edrychwch am newidiadau yn ymddygiad neu bersonoliaeth y person ifanc. Neu, yn y ffordd maen nhw'n edrych, gall rhain fod yn arwyddion, gall colli ysgol y newidiadau mewn grwpiau cyfeillgarwch a neu'r anrhegion heb esboniad hefyd fod yn arwyddion, fod rhywbeth o'i le. Os ydych chi neu rhywun chi'n ei adnabod yn poeni ynghylch unrhyw beth mewn perthynas â Llinellau Sirol, mae pethau y gallwch chi ei gwneud. Mae dod o hyd i oedolyn rydych chi'n ymddiried ynddo fel rhiant neu ofalwr yn le da i ddechrau. Yn yr ysgol, gallwch bob amser siarad gyda athro neu eich Swyddog Heddlu Cymunedol Ysgolion. Gallwch hefyd gael help ar-lein. Gallwch siarad y childline neu meic a fydd yn rhoi arweiniad a chefnogaeth i chi. Efallai eich bod wedi clywed am FLS. Mae cysylltu gyda FLS yn hollol ddienw, fydd neb yn gwybod pwy ydych chi. Mae ei gwasanaeth ar-lein yn golygu eich bod yn gallu rhoi gwybod am unrhyw drosedd neu unrhyw pryder sydd gyda chi. Fydden nhw ddim yn cymryd unrhyw fanylion personol a fydd ddim modd eich adnabod chi. A chofiwch, dyw e byth yn rhy hwyr i siarad am rhywbeth. Diolch am wylio ac rwy'n gobeithio bod hwn wedi bod o gymorth i chi.